Azul fell-awen ay Imaziɣen, anda ma tellam. Ass-agi-nni ad wen-d-xedmeɣ tavidyut-agi-nni tamaynut ɣef les couleurs neɣ initen. Tennam-iyi-tt-id aṭas iberdan, ad wen-tt-id-xedmeɣ. Donc, voilà. Ihi, le rouge s tmaziɣt semman-as azeggaɣ. Ma d le blanc semman-as amellal neɣ acebḥan. Le noir semman-as aberkan. Ma d awraɣ, bon, c'est la couleur jaune, tagini tessnem-tt akken ma tellam. Anda i ttilint les différences, neɣ anda i yettili umgired entre yal la région, neɣ yal tuddar, di les couleurs violettes, nekni nsawal-as ɣer-neɣ ajenjar. Di la couleur grise, nekni nsawal-as abrac. Abrac, xaṭer la couleur i s-ttfabrikiyen, neɣ i s-id-xeddmen lfeṭṭa zik-nni. Donc, abrac, c'est la couleur grise. Di la couleur bleu akked vert. Tigini, aṭas n umgired daɣen i yellan gar yal tamnaḍt. Nekni ɣur-neɣ le bleu semman-as azegzaw. Lumeɛna ur iṣeḥḥa ara wawal-agi-ni, bleu d azerqaq. Ma d la couleur verte semman-as azegzaw. D vert i d azegzaw, mačči d bleu. Bleu d azerqaq, vert d azegzaw. Llan wid i s-isawalen i vert aḥcayci, lumeɛna aḥcayci ikka-d si taɛrabt. Daɣen tik deg yini marron. Marron ur s-semman ara aqehwi, semman-as aras. La couleur diɣen tik orange, semman-as ačinawi. Ačinawi-agi-ni ikka-d si tmaziɣt. Inwet-iyi-d di les commentaires les couleurs nniḍen neɣ initen nniḍen i iruḥen ttuɣ ur ten-id-nniɣ ara. Et pour l'information-nwen, la référence-inu d taktabt-agi neɣ d adlis-agi-ni i yura Belqasem Gerbas. Semman-as amawal n tmaziɣt. C'est un dictionnaire, yesɛa akk awalen i yellan, akka d-iniɣ, taṛumit ɣer tmaziɣt. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la vidéo-yagi-ni. Ar timlilit.